Kan ini soalnya musimnya nggak karuan ya. Ini harusnya kan udah masuk musim kemarau cuy, tapi nggak tahu kenapa malah masih hujan. Entahlah. Nah, aku mencegah itu. Tahu-tahu besok ada telurnya di sini dan tiba-tiba hujan, banjir seperti ini, dipastikan 100% bisa. Eits, sebelum kita mulai videonya, subscribe dulu guys. Buat kalian yang belum subscribe, yang sudah subscribe, mari kita nonton videonya sampai selesai. Banjir guys, banjir. Kacau, kacau. Duh, mampet tuh. Duh, hujanan kameranya. Jadi, barusan aja, apa ini masih ya? Hujan sangat deras guys. Dari jam ini sekarang jam 1, jam 2 tadi udah mulai hujan dari jam 10-an dan super deras banget, pol-polan sampai banjir seperti ini. Nah, padahal siangnya mau aku kasih makan tambahan kangkung guys, tapi kayaknya tuh lihat iguananya pada males juga. Coba lagi sini. Nah, kur. Halo, makan nggak nih? Tuh, makan bro. Nih, jadi nih sedikit penampakan aja ya. Iguana kalau kehujanan mereka ini nggak sembunyi, ya tetap di situ aja, nggak tuh, tetap makan bahkan. Beberapa sih sembunyi ya di bawah tuh, tapi ada juga yang malah hujan-hujanan guys. Jadi kalau ada yang tanya, bang, itu di outdoor kalau hujan gimana? Ya ini kayak gini. Tuh, bahkan ada yang hujan-hujan di situ. Tuh, gimana aja mereka. Yang di sana juga ada tuh, kura-kura hujanan. Biasanya kalau Ambon yang aku amati sih, dia kalau hujan gini, dia malah akan keluar terus jalan-jalan kemana-mana guys. Tuh 1, 2, 3. Ini banjir ya BTW. Ini mau aku ini dulu. Bentar guys, kameranya rusak nanti nih, bentar lah ya. Ini aku buka tuh, langsung surut. Mampet biasanya di sini nih tuh, padahal itu ada lubang kecilnya. Oke. Tuh guys, nah jadi gini nih, mereka kalau hujan, kalau kalian pelihara iguana di outdoor lalu terjadi hujan deras misalnya, yang mereka mentok akan berteduh. Ada yang berteduh, kalau ada teduhannya mereka akan berteduh, tapi kalau misalnya nggak ada, mereka ya hujan-hujanan. Tapi bagusnya gimana bang? Kalau aku sih saranin tetap kasih tempat teduh ya guys, baik dari hujan atau dari panas, mereka bisa berteduh di situ. Jadi perlu yang namanya tempat berteduh seperti itu tuh di bawah. Juga pada ada yang berteduh juga. Nah, jadi menurutku kalau misalnya seperti ini nih guys, kalian punya iguana di kandang outdoor dan tanpa tempat teduh seperti itu, nanti akan memicu pertama yang namanya jamur, karena otomatis akan lembab kan. Lembab, lalu itu akan memicu jamur. Kedua, kalau lembab, dingin, dan basah seperti ini biasanya suhunya akan drop jadi dingin kan. Nah, iguana ini kalau suhu dingin mereka makannya biasanya males-malesan guys. Tapi kok ini enggak ya? Ya lebih rakus lah biasanya kalau panas. Tapi kalau dingin gini mereka makannya agak males-malesan. Terus makanya kalau males-malesan, makan mereka males, nggak mau makan bahkan, itu bisa memicu penyakit lainnya. Banyak penyakit pokoknya kalau iguana udah kehujanan dan nggak mau makan. Nanti bisa ke mana ya? Biasanya sih yaitu metabolismenya jadi lambat guys, karena dia hewan darah dingin kan, butuh panas untuk mencerna makanannya begitu. Kura-kura juga, tapi kalau kura-kura hujan gitu, kura-kura air ya terutama, ini semi akuatik sih hitungannya. Kalau kura-kura Ambon itu dia hujan tuh nggak masalah, malah suka ya kalau aku lihat-lihat sih di sini. Cuman yang kasihan kalau ada yang bertelur di sini, kura-kura Ambon bertelur misalnya, terus kalau hujannya agak lama gitu, seharian hujan gitu, telurnya biasanya kedampak guys, biasanya mati. Ini masih terus juga. Oke, aku coba ke situ ya. Wait. Nah, sini agak. Nah, nih lihat. Aduh, ternyata banjir.
Ini kalau hujannya nggak begitu deras sih aman guys. Nah ini kan aku bikin ini kotak untuk memang dikasih pasir ya. Nanti ini belum penuh, baru separuh aja. Besok kalau udah mulai pada musim bertelur, ini akan aku penuhin sebelum musim bertelur, deng. Aku penuhin supaya mereka bisa bertelur di kotak ini guys. Nih ukurannya kurang lebih 1,5 kali 2 meter kali ya sininya guys. Memang kotak pasir diperuntukkan untuk bertelur karena di situ banyak kerikilnya kan. Kalau bertelur di situ nanti bahaya, telur bisa pecah begitu. Nah kembali lagi, ini banjir aku juga baru lihat. Ini jarang banget banjir biasanya. Biasanya kalau ini kena hujan, airnya memang udah aku buat di situ tuh udah ada kayak tempat keluar airnya ya. Jadi ini nggak akan permanen. Tapi ini besok kalau misalnya udah mulai ada telurnya, makanya ini harus cepet-cepet. Begitu ada iguana yang bertelur, langsung aku panen gitu. Kalau aku tinggal beberapa hari aja dan tiba-tiba hujan, kan ini soalnya musimnya nggak karuan ya. Ini harusnya kan udah masuk musim kemarau cuy, tapi nggak tahu kenapa malah masih hujan, entahlah. Nah aku mencegah itu, tahu-tahu besok ada telurnya di sini dan tiba-tiba hujan, banjir seperti ini, dipastikan 100% bisa gagal. Apalagi kalau telurnya ketinggalan di sini sehari aja itu udah biasanya gagal guys. Jadi masih rentan banget ya, telur pertama kali keluar dari indukannya tuh masih super rentan. Tuh lihat yang di bawah pada berteduh diem aja. Ini kalau aku kasih kangkung ke bawah gitu mungkin juga pada turun, ya nggak ya? Tapi coba ya guys, ini tempat makannya ya, aku taruh situ. Terus kita ambil yang tadi bekasnya. Hup, minta dong, sedikit dong. Ini ya, pada turun nggak? Kan pada lihat tuh, yang di sini pada lihat kan? Apakah mereka akan turun demi kangkung atau nggak berani karena hujan? Ternyata tetap turun ya, tuh lihat. Tetap berani guys. Karena nih tadi pagi itu jam 8 kurang itu udah panas cuy. Udah pada berjemur. Tapi tiba-tiba masuk jam 10 udah hujan lagi. Tuh ayamnya juga. Kalau ayam ini udah tahan banting lah ya di sini. Tuh. Ringneck pigeon betina yang dulu udah tahan banting di sini cuy. Mudah-mudahan aman dah ya. Tuh pada makan. Cuman beberapa aja tapi yang turun. Lainnya sih nggak berani. Nih guys, ini baru kali ini kali ya aku nge-vlog sambil hujan-hujanan begini cuy. Aku nggak berani kesana takutnya kameranya kehujanan. Tuh. Mantap. Ngomong-ngomong soal nih iguana yang kehujanan, luka mereka ini kalau masih kebuka kayak si merah satu ini, tetal putih ini, itu lukanya biasanya akan jadi kayak lembek gitu guys. Dan itu kalau dari pengalaman itu sih bahaya ya kalau terus-terusan. Bisa nanti karena jamur gitu juga gampang ditinggalin jamur luka itu guys, luka yang kena basah gitu. Nah bang, gimana biar mencegah si jamur ini datang? Karena namanya outdoor pasti mau nggak mau kena yang namanya hujan ya. Hujan panas itu pasti kena guys, walaupun sedikit. Nah gimana cara menanggulanginya atau mencegahnya cuy? Jadi kalian pastikan iguana yang kalian pelihara itu tidak luka ya, yang jelas. Kalau udah luka gitu pastikan dipisah guys, karena sangat berisiko. Ini mau kawin lagi nih. Tuh mau kawin, hujan-hujan kawin. Karena sangat berisiko ya, kayak gini nih kehujanan terus lukanya kena hujan. Pertama itu kalau misalnya kalian sempet untuk ngambil terus dikasih indoor gitu nggak masalah, dan bisa ya udah dimasukin aja guys. Tapi kalau kalian nggak bisa, pastikan kandang kalian bersih dari kotoran. Jadi yang hampir penyebab kedua terbesar ya jamur itu adalah kandang yang kotor dan penuh tai atau penuh kotoran iguana ya. Kalau kalian lihat aku setiap ngevlog di sini nggak pernah ya, jarang banget, super jarang kalian bisa lihat ada kayak kotoran di beberapa spot gitu, jarang kan. Ini aja aku nggak ada sama sekali nih, nggak ada kotoran iguana sama sekali guys. Nah kok bisa bang? Saya juga tidak tahu. Kayaknya mereka ini udah kebiasaan pup di pasir atau di tanah ya. Jadi yang di bawah sini nggak ada. Dan kalau udah pup atau buang kotoran di pasir, itu kotorannya gampang banget terurai guys. Jadi cepet banget, nggak sampai sehari itu udah hilang. Bisa oleh semut, oleh apapun lah itu, bakteri apa mikroba lah yang di situ bisa mengurai kotoran guys. Itu cepet banget, nggak sampai sehari udah hilang. Nah makanya
kalau kalian lihat di sini nih, walaupun iguana sebanyak ini, nggak ada tuh namanya kotoran yang kayak hitam terus putih-putih. Kan kotoran iguana kayak gitu kan. Nggak ada sama sekali tuh malahan. Mungkin ini udah gara-gara keguyur hujan juga ya. Tapi kalau kalian lihat di vlog-vlog sebelumnya aku di sini tuh nggak ada guys kotorannya. Pada pup tuh kalau aku perhatikan banyak di situ. Di batu-batu itu banyak. Terus yang di situ di pojokan situ juga ada guys. Jadi kalau kalian perhatikan atau kalian tahu, itu iguana tuh pinter ya. Dia tuh sekali pup di satu tempat, itu dia bisa di tempat itu terus. Walaupun nggak semuanya ya, tapi iguana tuh pinter guys. Aku pernah, ada burung tuh. Jadi aku pernah lihat di forum-forum juga, iguana tuh bisa dilatih pup di WC. Jadi kayaknya cara latihnya adalah setiap hari waktu mau iguana udah menunjukkan tanda-tanda pup, itu langsung digotong ke kamar mandi, terus dia pup di situ. Nah itu dilakukan setiap hari, terus lama-kelamaan dia tahu tuh harus pup di mana. Jadi ada beberapa teman yang pelihara iguana, itu iguananya dia kalau mau pup langsung jalan sendiri ke WC atau ke toilet ya untuk pup. Habis itu selesai pup ya udah langsung jalan lagi, nggak disiram tapi ya, nggak bisa nyiram ya. Ini lagi mau kawin nih. Jadi gitu guys, ini tetap hujan bagi mereka nggak masalah ya, nggak masalah sama sekali cuy. Cuman yang masalah kalau setiap hari. Makanya kalau musim hujan dan pelihara iguana outdoor itu ada aja yang terkena masalah guys. Dari jamur, nggak mau makan, terus tiba-tiba lemes aja ada. Karena hujan kan jadi dingin ya, dingin otomatis nggak mau makan. Ya itulah tadi, kembali ke yang tadi lagi guys. Seperti itu. Terus gimana bang caranya? Ya mereka nanti, tutur yang lucu tuh, mereka nanti adaptasi sendiri di sini, karena ini mereka udah 2 tahun kan di sini. Jadi iguana yang ada di sini itu kekebalan tubuhnya lebih tinggi daripada iguana yang aku pelihara di indoor guys. Misalnya kalian pelihara iguana di indoor atau di dalam rumah pakai lampu gitu, terus kalian tiba-tiba pindahkan ke outdoor, tiba-tiba aja langsung kasih outdoor itu, biasanya KO nanti si iguana tersebut guys, karena belum adaptasi kan, dan kekebalan tubuhnya beda sama yang ada di luar gini, langsung otomatis drop. Biasanya KO guys. Ini kawin kan ya. Jadi gitu ya. Ini hujan, nggak tahu selesainya kapan, gimana di daerah kalian, apakah hujan atau enggak guys, bisa tulis di kolom komentar ya. Daerah Jogja hujan deras baru hari ini sih, moga-moga besok panas lagi. Oke, kayak gini gitu dulu vlog kali ini. Thank you, subscribe, like, comment untuk mendukung channel agar tetap berkembang. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. Semoga menginspirasi kalian yang pelihara iguana atau reptil lainnya guys. Bye bye.